Pamirsa, Pemkab Buleleng pacang mautsaha antuk ngwangun lumbung pangan sajeroning ngamanggihin kedaulatan pangan ring daerah punika. Sajeroning ngamanggihin lumbung pangan daerah sane madue kualitas, Pemkab Buleleng rauh mangkin ngawit nglaksanayang identifikasi subak produktif. Wakil Bupati Buleleng I Nyoman Sucidra nlatarang lumbung pangan kasiagayang antuk mastikayang kawentenan pangan ring daerah. Panyiagayan bahan pangan inucap matatujon antuk nambakin kirangnyane bahan pangan ring galah sane durung kajantenang. Pungkuran panglimbakan subak pacang katincapang malih malarapan ngamargiang program ketahanan pangan ngawit saking ulu ka teben tur nglantur. Kakawitin antuk nyiagayang kawentenan pupuk miwah bibit ngantos sasampun mupu. Sucidra ngawewehin rauh mangkin wenten makatah subak sane kajantenang sampun becik nyiagayang pupuk, bibit, ngantos saluran drainasenyane. Nanging wenten makatah pahan sane patut kabecikang malih, utamannyane indik saluran irigasi miwah subsidi pupuk. Daerah tadi memang kami sudah berdiskusi dengan Kadis Pertaniannya. Memang kita masih akan mengidentifikasi pertama subak-subak yang memang kita identifikasi itu dari hulunya, dari penyiapan bibitnya, kemudian pupuknya, saluran irigasinya, berapa sih yang masih efektif bisa menghasilkan. Tapi tadi dari ada satu subak laporannya bagus ya. Kalau satu subak bahwa bagaimana penyiapan bibit, pupuk, dan pengairan itu bagus. Tapi ada juga subak-subak yang memang masih memerlukan perbaikan saluran irigasi, kemudian subsidi pupuk itu. Itu masih menjadi polemik di para petani kita, dan ini akan kita diskusikan mencari solusinya agar petani-petani tetap bergairah untuk menjadi petani dan bisa menjadi lumbung pangan di daerah masing-masing. Makudang-kudang utsaha miwah optimalisasi pertanian antuk nyaga panyiagayan pangan lokal Buleleng sampun kamargiang. Napi malih Buleleng rauh mangkin kantun nguratiang indik panglimbakan pertanian. Komang Yuda, Bali TV.